Арарат мегӀер буго. Аваразул пашманлъи, авар мацӀ лъачӀел лъимал. Жакъасеб нилъер мажлис бачунеб буго ВасилгӀуцӀиялъул хӀаракатчагӀи ЧӀикӀаса ХӀажияс Зайнабица ва Гьунудаса Каримула ХӀажиясул вас Муртазалица. Ассаламу гӀалайкум, хириял лъимал, тӀаде щварал гьалбал. Жакъа баракатаб Кагеди ракьалда данделъун руго нилъ киналго, магӀарул мацӀги, яхӀги, намусги, лъикӀал гӀадаталги, гӀаданлъиги, гӀамалги цӀунарал, гьунаралъул цӀаялъ ракарал магӀарулалги, магӀарулазулгун гьудуллъи цӀунаралги. 1999-абилеб соналъул 17-абилеб ноябралда ЮНЕСКО гӀуцӀиялъул конференциялда киналго гӀахьаллъаразда лъазе буна ва киназго гьабуна гьадинаб хӀукму. Щибаб халкъалъул мацӀалъул ругел хаслъабиги, жибго мацӀги, гьелъул рукӀа-рахъинги, миллияб рахъги цӀуне ккола кӀудияб кӀвар бугеб масалалъун. Гьеб цӀуниялъе хӀалтӀи гьабулезе хӀукуматалъул гӀуцӀабаз гьабизе кколеб кумекалъул хӀалтӀул рехсараб, гьеб гъорлъе бачараб хасаб программаги тасдикъ гьабуна гьенир гӀахьаллъараз. Гьедин, 1999-абилеб соналъул 17-абилеб ноябралдаса нахъе гьеб къо тӀолго дуниялалда кӀодо гьабула, халкъазда гьоркьосеб жиде-жидер миллаталъул рахьдал мацӀалъул къо хӀисабалда. Гьелъул аслияб мурадлъунги ккола щивас жиндирго рахьдал мацӀ цӀуни. Жакъасеб мажлисалда гӀахьаллъизе ахӀун рукӀана магӀарул мацӀалда цӀикӀкӀараб къагӀидалъ кӀалъалел районалъул цӀалдохъаби. РакӀалде щвезарила гьел киналниги гьанир рахӀун рукӀарал районал: Хьаргаби район, Гъуниб район, Гумбет, ЦӀоралъул Къварели, Гъизилюрт шагьар, Гъизилюрт район, ЦӀоралъул Закатала район, Хунзахъ район, Хасавюрт шагьар, Онсоколо район, Шамилил район, ГӀахьвахъ, бакӀалъул лъайкьиялъул управлениялъул цӀалдохъаби, Болъихъ, БещтӀа гӀуцӀи. Гьанже майданалде къабул гьавизе бокьун буго жакъасеб гьабулеб мажлисалъе киналниги шартӀазе гъеж цурал, гьаб кӀалгӀаги гьелъул кӀолаги нилъехъе кьун, нилъ киналго гьанир къабул гьарурал Хьаргаби районалъул гӀуцӀиялъул вакил Даниял АхӀмад Сулейманов. Къабул гьаве. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьалбал. Иж-бикьиде ракӀ-ракӀалъ нуж киналго къабул гьаризе бакъ гӀемераб, гьудуллъи, вацлъи хирияб, магӀарул киналниги гӀадатал цӀунараб Хьаргаби росулъ. Гьединго иж-бикьидие Хьаргаби районалъул муниципалияб гӀуцӀиялъул бетӀер МухӀаммадов МухӀаммад Юсуповичасул рахъалдасан баркизе киналго гьанир гӀахьаллъаразда гьаб жакъасеб нилъер авар мацӀалъул байрам. КӀалъазе вахъун ругелъул, абизе бокьилаан букӀараб. Жиндир заманаялда гьабураб данделъи буго гьаб жакъа. Гьаб гьабизе гӀуцӀарал чиязе бокьун буго кӀудияб баркала кьезе. Щайгурелъул, авар мацӀги магӀарул гӀадатги лъалел гӀадамал данделъараб бакӀазда гӀемераб бицунеб буго гьаб ахирияб заманаялда авар мацӀ нахъе кколеб бугин абун. Жакъа гьаб данделъиялъул хӀасилалда дида ккола, гьаб телевидениялдасаги бихьизабизе бугелъул, гьеб авар мацӀалдехун кӀвар кьоларел хӀакимзаби ратаниги, жибго магӀарул гӀадамал ратаниги, киналго чияс батӀияб пикру буссинабилин авар мацӀалдехун. Бугеб къисматалъул бицани, гӀемерисел магӀарулал руго мугӀруз районазда. Халкъияб магӀишат гьаби нахъе ккарабгӀан, магӀарул районазда магӀарулал унел руго шагьаразде гочун. Гьениб авар мацӀ бицулеб гьечӀо. Гьенир гьарурал лъималазда гьеб бичизего лъалеб гьечӀо. Дун щвана гӀемерал районазде, районазул юбилеял ругел заманаялда. БитӀахъе абуни, хасго гӀисинал росабазулъа гӀадамалги гочун, росаби гьедин хутӀулел руго. Халкъияб магӀишат гьаби, гӀадамазе хӀалтӀизе бакӀал, мугӀруз районал росаби церетӀезе, нилъер республикаялъул президент МухӀаммад-Салам МухӀаммад-ГӀалиевичги цогидалги ургъичӀони жо, магӀарулазе хасго авар мацӀ нахъе ккеялъе гьелъ квербакъи гьабулеб буго. Хадубги дица абилан букӀараб, нилъгиги руго гьелъие гӀайибиял. ГӀемерал данделъабазде ккола магӀарулазул, бахӀарал рукӀа, собраниял рукӀа. Киналго магӀарул чи жанир рукӀаниги гӀурус мацӀалъ гьабула докладалги, гӀурус мацӀалъ гьарула кӀалъаялги. МагӀарулазул бахӀаразулъ тамадаги кутакалда рекӀее захӀмат букӀула. Пуланав хӀакимасухъе щвараб мехалда шагьаралда гьев магӀарул чи вукӀиги лъани жо, гьесда магӀарул мацӀалъ кӀалъалеб мехалъ гӀурус мацӀалъ кӀалъала данде. Гьединаб буго къисмат. Кколел руго жорарал ригьнал. БатӀи-батӀиял миллатазулгун ригьнал магӀарулазулги кколел руго. Гьелъги цо къадаралда квербакъи гьабулеб буго авар мацӀ нахъе ккеялде. КӀиго батӀияб миллаталъул гӀолохъанаб хъизан данделъараб мехалда гӀурус мацӀ бицунеб буго, гьазул гьабураб лъимацаги гӀурус мацӀ гурони кинаб бицилеб. Гьединал мисалал гӀемерал рехсезе бегьула. ТӀадвуссунги изну кье дие баркала кьезе гьаб жакъасеб авар мацӀалъул байрам гьабизе ургъаралъухъ. Гьединго баркала буго гьаб Хьаргаби росу, Хьаргаби районалъул районный центр гьеб гьабизе тӀаса бищаралъухъги. Биччанте гьаб букӀизе авар мацӀ цебетӀезабиялде тӀамулеб цо лъикӀаб галилъун. Баркалла киназего. Баркалла буго. Аллагьас гьазул киналго гьарулел ишалги, гӀамал-хасиятги къабул гьабеги. Къабулаб садакъалъун, кванил нигӀматалъун гьареги, кирилъун гьебги хъвайги. Хьаргаби районалдасаго балагь нахъе бачине гьебги гьабеги. Аллагьумма амин. Дир рагӀи кьезе бокьун буго жакъасеб данделъи рагьизе Васти гӀуцӀиялъул председатель МухӀаммад ГӀабдулхӀалимовасе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял ракьцоял. Гьаб нилъер байрамалъулги, гьаб магӀарул мацӀалъулги, гьаб нилъеца гьабулеб жоялъулги бугеб кӀудияб кӀваралъул бицун нилъер гьаб къо гӀеларо. Дора нахъасан ралагьун ругел къанчӀуларел айгъирал гӀадин, гӀолохъабазухъ балагьараб мехалъ, гьаб халат гьабичӀогун, гьаб кигӀан кӀваниги хехго рагьилин абураб жо бичӀчӀула буго, гьединлъидал нужер киназулго изнуялсан жакъасеб нилъер байрам дица рагьаралъун рикӀкӀуна. Баркалла, МухӀаммад. Ахиралде абизе бокьун буго. Гьаб жакъасеб нилъер горсериги, данделъиги, лъай-хъвайги букӀунаро. Цо чанго нужедаса, гьанир гӀахьаллъулел лъималаса саназ кӀудиял, нужер мугӀалимзабаса цо чанго соназ гӀисинал, эзул гӀелбащадал гӀолохъабаца жодого киналниги пикраби къалмидалъун кагътида гьурщунги рукӀинчӀирани. Гьел киналго данделъун гьаб вацлъи гӀуцӀлъиялъ дандеги гьарун, вацлъиялъул каламалъ цоятӀе гьарунги рукӀинчӀирани. Гьезие гьелъухъ дие бокьун буго ракӀалда цоги нухалъ баркалаги кьезе, нилъер гьанже абунги бугелъун, нилъерго гьаб жакъасеб мажлисги байбихьинеха. КечӀ букӀана гӀумру дулуллъунги ва гьеб берцин гьабизе ярагълъунги. Гьедин захӀмат халкъалъул бурат цӀунарал кучӀдул ахӀулел цо-цо гӀадамазе тӀалъи бугез, цӀикӀкӀараб тамихӀги гьабулеб букӀараб, гьеб тайпаялъул кучӀдул гьукъулел рукӀарал. КочӀол гьединаб къуват букӀинчӀебали, кечӀ ахӀаралъул кӀутӀбищ рукъизе рукӀарал, чийищ чӀвазе вукӀарав? КочӀол рагӀи магӀулъун букӀа, чиясе хӀажалъани, магӀу рагӀилъун букӀа, чиясе хӀажалъани. Хириял гьалбал, мугӀалимал, гӀахьалчагӀи, нилъеца байбихьулеб буго пасихӀго цӀалиялъул къецазде. Гъуниб дур берцинлъи бицун пайда щиб? Парижалда аскӀоб сурукълъиларо, къабул гьабе дуца, дир гьинал рекӀел, дуде бугеб гӀишкъу, гӀазизаб тӀалъи. Сценалде къабул гьарула Гъуниса кечӀ пасихӀго цӀалулел цӀалухъаби. Дир рахьдал мацӀ. Фазу ГӀалиева. Дун гьаюраб къоялъ къунун тӀадегун, тӀегьилан абуна дида эбелалъ. Гьеб рагӀи букӀана магӀарул мацӀалъ, магӀарул чӀужуялъ чӀухӀун абулеб. Дун якъараб мехалъ, хахе меседан, каранзул рахь кьуна дие эбелалъ. БачӀана дихъе доб рахьдада цадахъ дир умумузул мацӀ, дир магӀарул мацӀ. Дица гьеб мацӀалда бакъул чӀоразде дагьаян ритӀана гьитӀинал кверал. Каранде дунги къан, инсуца дие гьеб мацӀалъ цӀалана цӀодорал харбал. Дие гьеб мацӀалда магӀарулаца мугӀрузул гӀоразул къиса бицана. КъабихӀав Надир-шагь, дир умумуца асир гьавурав куц дида рагӀана. 25 соналъ Дагъистан цӀунун, цӀул гӀадин вагъарав Шамил имамас магӀарул мацӀалда эркенлъилан ахӀана кьураби кьватӀилеб хӀалалъ. Махмаралде рарал жавгьарал гӀадал, гӀагарав ХӀамзатил хӀасратал кучӀдуз, хӀасратго абураб щибаб рагӀиялъ магӀарул мацӀ ахагӀан бечед гьабуна. Аза-азар соназ дир магӀарулаз гьеб мацӀалъ гӀуцӀана магӀарул тарих. ГӀанбар, якъут гӀадал кӀалзул биценал, берцинал жидерго жугьабаз кьуна. Гьеб мацӀ дие кьуна мугӀрул чӀужуялъ, жиндирго хирияб хазина гӀадин. Эбелалъ диеги кьун букӀанила, кьейила дуцаги дурго лъимаде. Гьеб мацӀ дие кьуна магӀарулаца, магӀарул намусгун, бечедаб ирслъун. БацӀцӀадго цӀуне гьеб, бечед гьабе гьеб. Гьелда ахӀе дуца хӀасратаб кечӀан. Биччанте гьеб дагьаб хъачӀаб букӀине, хъачӀал кьурабазда гӀураб букӀине. ГӀагараб рахьдал мацӀ, дир магӀарул мацӀ, дир рекӀелъ бессараб, бидулъ бетараб. Дицаги кьела мун рахьдада цадахъ, дирго лъималазе ма босейила. пасихӀго цӀалиялъе абзац цере рахъунел руго Унсоколо районалъул цӀалдохъаби. ГӀумарова ПатӀимат, ЧӀарада район. «Авар мацӀ», Расул ХӀамзатов. Нолъ макьилъ вихьана, кьалда лъукъ-лъукъун, кьурда квер чӀван унев дида вецӀцӀун дун. Кьуруги батӀалъун цеве унаго, цолъарал рагӀалда гӀодов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кьавахъан, лъим кӀанцӀулеб буго ганчӀазда тӀасан, тӀара-магъадисеб къвал балеб буго, къо лъикӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагӀуларо цо сас сверухълъиялда, гӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холев вуго хадур гӀодизе, я гӀагарлъи гуро, я гьудул гуро. Берал къащулелъул тӀаде къулизе я йокьулей гьечӀо, я чӀужу гьечӀо. Гьале гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида, гьез бицунеб буго ах, хур, хералъул, исана букӀинеб магӀишаталъул. Кьерхел роцӀеналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадиса къватӀиб. Къана данде цаби, вахъана тӀаде. Аваразул калам, гьелъул камиллъи, кинабго черхалда лъикӀлъана ругънал. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракӀ кьвагьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дие магӀарулъи, магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьал мугӀрул гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони, камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц? Дун кӀудияб пикру гьитӀин гьабизе, гьитӀинаб рукӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъазул ассамблеялда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Амма гьал кьурабалъ улкаялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела, гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда, черхалда борчараб рачел кинигин. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго, киниги гьувакги кӀикӀана нилъер, гьеб мацӀалъ рокъоса унеб мехалда, нух битӀагилан абуна улбуз. Гьанже нухалги тун рокъоре щвейгун, щиб, цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун магӀарулазе гьедин батани, бищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьасул хӀасратлъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул, гьаб нилъер магӀарул мацӀалъ кинигин киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дунял, дунялалда бищун гьаб нилъер улка, дица кӀвараб куцалъ, кинабго рахъалъ кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила. Ва амма батӀаго цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, магӀарул тӀалъи, лъаларо кивехун дун хвелевали, амма хо бокьила гьаниб букӀине. Щиб лъалеб, хабада цереса унел цо-цо нухлулаца дир хӀисаб гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вугилан хӀасратаб магӀарул мацӀалъ абилеб. Гьандир гӀелекке цоги нухалда. Дицаги Унсоколо район объявить гьабун букӀана, объявить гьабун гӀелеккизе кколаха. Кколаха, гьанже чӀахъацин. Уже кколеб жо ккун буго, лъималаца жалго представить гьабун. ГьабсагӀаталда гьелъул бицун ккезе жоги щиб гьечӀо. Жеребьёвкалда цоги балагье, киназего гьадин гьари буго. Гьаб бакӀалда чанго батӀа-батӀияб камера хӀалтӀулеб буго. Камералда цереса гьаниреги рилълъун нилъеца лъимал культуралдила, гьадин букӀине ккола гӀемераб гӀакълу-низамалда лъимал рачинила гьаниреги рилълъун, камеразда цереса доре нахъеги рилълъун, камеразда цереса. Сценалда тӀад рилълъун лъимал рахъунеб гьадинаб жо данде кколаро. Сразу камеразда нахъаса рилълъунев чиги рилълъа, лъимал рахъунегӀан заманалда сценаги лъималазе те бегьулеб батанани. И гьелда хадусе абизе бокьараб жо буго. Гьаб бакӀалда цебе бичӀчӀулеб магӀарул мацӀалда абулеб буго район. Цере рачӀа, рахъа тӀокӀаб щибго жо гьечӀо. ГьитӀинаб-микъинаб ккараб жо тӀасаги лъугьа, нилъ церехун рилълъунел руго. ГьабсагӀаталда сценалде къабул гьарулел руго Унсокъо районалъул цӀалдохъаби. Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат, мацӀ, адаб кьочӀое лъураб, ахир рокьуе гьечӀеб. Дун ккола Унсоколо районалъул Генуб-Гьоркьохъеб школалъул 10-абилеб классалъул цӀалдохъан Иразиева ГьатӀимат Загьрат. МахӀсуд Зайнул-ГӀабидов. «ГӀашикъ» поэмаялдаса бутӀа. ТӀогьол квацӀи гӀадин хъахӀаб росулъе ана МахӀмуд восун туртидаги лъун. Кьурабалъ багъана кьугӀаб магӀил саз, мугӀрузул тӀогьазда тӀибитӀана гьеб. Буго гьеб ахӀулеб щибаб тӀогьоца, буго гьеб ахӀулеб щибаб хӀанчӀица, буго гьеб ахӀулеб щибаб росулъан, Аваристаналъул щибаб рокъосан. МахӀмуд мангиялда восун лъун вуго. Гаргалеб, гӀодилеб рагӀула гӀалам. Руго гьудулзаби гьасде ракӀарун. Гьезул бералъ магӀу буго бахчун чӀун. Ралагье нуж, мугӀрул гӀашикъ Шабгьанин, мугӀрул ясал, хехго кумек МахӀмудил, муи, щай хабалъ яхъунарел, рагӀуларищ дуда дур цӀар щурулеб? Къулана гӀадамал рикьизе гьарун, гьасда тӀаде дибир берцинго кӀалъан. Бице, МахӀмуд, гьечӀищ гьабун васият, гьеб хъвараб бакӀ лъани лъикӀ букӀинаан. Ккун чӀана гьимиялъ гьайбатаб гьумер, гьабуна цо къеркьи рагӀи абизе. Абуна гьеб рагӀи рекӀеца ккаранлъ, бераца бицана гьеб бичӀчӀулезда. Дир васият буго холарел кучӀдул, кинабго гьурщила гьез гӀадамазе. Балагьун бачӀана цо лъицаяли добехун рокъоса къиматаб гъамас. Къасидатал сукӀун тӀаде кӀулал ран, МахӀмудица балъго бахчун букӀараб. РакӀаре гьел данде, гьаздаса тӀокӀаб кинаб хӀажалъараб нужее васият? ГӀолохъабаз гьедин гьабуна калам. Каравиххун лъугьана гьаглъарав имгӀал. ГӀадан хутӀичӀого тӀагӀа гьаниса, гьаз буго гьаб балагь биччани жетӀе, бидулаллъун руго жакъа нуж нижее, гьаздаса рецӀелги цӀаялъ босила. Щиб дуца ургъараб, хирияв имгӀал? Дуца дун цӀидасан чӀвалевищ вугев? Гьединан валагьун виххун хутӀана холев мангиялде рехарав МахӀмуд. Гьав ццидалъ хъарав къосарав чияс къвалцӀун цӀадай бана цӀадулаб щигӀру. Биххулареб кинан бецӀаб дуниял, цӀадай рехун МахӀмуд вухӀулев вугин. Ва муи, мун ячӀа гьанже гьаб рокъой, гьеб дурго гьайбатаб кӀазил рагӀалалъ магӀу бацӀцӀи гьасул бадиса унеб. Гьасда щуре, Щибго ккечӀин кучӀдузе, кагъат бухӀунилан кечӀ бухӀулареб. МахӀмудил рухӀ кучӀдул кинабго гӀишкъу, гӀишкъуялъ гӀазаб кьун кьватӀараб гӀумру, чӀалгӀун кьили буго, кьаллъун рухӀ буго, чорхол рухӀ ун буго муида хадуб. Кьер тӀураб пурмада чапун бараб гӀетӀ. БацӀцӀана инсуца МахӀмуд цасиндал, къаде къо кьуридал рокьул шагӀирас ахирисеб хӀухьел цӀана ракьалда. Меседил гӀадал нах гӀарцул гвангвара, гӀадада хвелилан хиял букӀинчӀо. Йохъ, гӀадада холеб хазина гуро, гӀадамазул рекӀелъ рокьул цӀураб кечӀ. ГьабсагӀаталда гьаб сценалде къабулазе вокьун вуго ЧӀараласа кечӀ цӀаличӀого пасихӀго рикӀкӀинчӀого вугев цоги вас вуго, гъос жинцаго жиндирго цӀарги фамилияги бицин. МухӀаммадов Ражаб, ЧӀарада росу, ЧӀарада район, дир рахьдал мацӀ. Дун гьавураб къоялъ къулун тӀадегун, тӀегьилан абуна дида эбелалъ. Гьеб рагӀи букӀана магӀарул мацӀалъ, магӀарул чӀужуялъ чӀухӀун абулеб, дун вакъараб мехалъ, хахе меседан, дие каранзул рахь кьуна эбелалъ. БачӀана дихъе доб рахьдада цадахъ дир умумузул мацӀ, дир магӀарул мацӀ. Дица гьеб мацӀалда бакъул чӀоразде дагьаян ритӀана гьитӀинал кверал. Каранде дунги къан, инсуца дие гьеб мацӀалъ цӀалана цӀодорал харбал. Дие гьеб мацӀалда магӀарулаца мугӀрузул гӀоразул къиса бицана, къабихӀав Надир-шагь, дир умумаца асир гьавураб куц дида рагӀана. Дир мугӀрул халкъазул намусги цӀунун, цӀадабе кӀанцӀарав лъидалъа Хочбар гьеб мацӀалъ кӀалъана ахираб нухалъ, ханасе чӀегӀераб нагӀанаги кьун. 25 соналъ Дагъистан цӀунун, цӀум гӀадин вагъарав Шамил имамас магӀарул мацӀалда эркенлъийилан ахӀана кьураби кьватӀилеб хӀалалъ. Гьеб мацӀалъ цӀа гӀадал кучӀдул ахӀана мугӀрул чӀужуялъе МахӀмуд ГӀашикъас, АнхӀил Марямица кӀал букъаниги, къотӀун течӀо жиндир гьайбатал бакънал. Гьеб мацӀ дие кьуна мугӀрул чӀужуялъ, жиндирго хирияб хазина гӀадин. Эбелалъ жиндиеги кьун букӀанила, кьейила дуцаги дурго лъимаде. Гьеб мацӀ дие